נו, ארי, וואס איז דער נמשל? וואס איז די נמשל? דאס אז דו קענסט הערן יעצט מיין קול איז א מורא'דיגע מתנה פון די הייליגע באשעפער! אה, דו הערסט מיך? דאס מיינט אז דו קענסט גוט הערן! דאנק די באשעפער אז דו האסט א אויער וואס ארבעט אן קיין batteries! ס'דא מענטשן וואס קענען ליידער נישט הערן, דו דארפסט זיין appreciative, דו דארפסט זיין דאנקבאר, דאנק די באשעפער אז דו קענסט קלאר הערן און אז דו enjoy סט music, נוץ אויס דעם אויער פאר גוטע זאכן און הער נאר גוטע זאכן.